Ih hnoi faah hlaax saeng-yietv, nyiemc yienh hnyangx. Ninh mbuo gorngv mienh mv hiuv baeqc bung nor gingc fai mv gingc, yie mbuo naaiv gorngv gingc nor, gingc mba'ong nor. Ninh mbuo yie yiem biauv mv zoux haaix nyungc. La'guaih gorngv aa dien kaeqv fei wuov ninh mbuo liepc kongv zuv horqc dorngh njaaux mienh sou, njaaux zeiv-fun hoz baam doqc mienh nzaangc wuov. Yie la'guaih gorngv daaih an jienv naaiv nor mangc gaax. Zien se nzoih muangx, zien se nzoih cuotv guangc gau oc. Yie liqc kiv kongv zuv jaax wuonh liqc yorc sen, gorx gorx duqv wuonh ziangh. Liepc kiv kongv zuv njaaux wuonh leiz, zeiv-fun dauh dauh duqv doqc wuonh ziangh. Kongv zuv jaax wuonh cih jaax liqc suv liangx, yie zuqc ziqc cin ginh. Kongv zuv njaaux wuonh youc njaaux leiz, sou wuonh yietc zungv ziqc cin jiem. Yongc sin giv deix suv wuonh liqc, liouh i cih jienh yunv cuonx yaac. Liepc fiem hoqc duqv zuotc duqv sou wuonh leiz, liouh eix se jiem yunh cuotv yaangh. Yorc deix suv wuonh hiaaux suonx zuqc liqc ziqc jaax tangx ziqc liqc hiaangx. Youc doqc duqv sou wuonh hiaaux suonx jueiv, liepc ziouv jaax dorngh zoix leiz hiaangx. Wuov zoux juon wuov, duqv zoux juon gunv laangz zaangc wuov. Yorc deix suv wuonh hiaaux suonx zuqc, zuqc guangc taux tien duqv liqc qaqv. Youc doqc duqv sou wuonh hiaaux suonx jueiv, benx yietc dauh cong-mengh tong-tin, duqv leiz ndaauv, duqv leiz qangx. Binc sin hlaax minc zaux deix guaanv yorc yienh, maaiz maaiz deix cien caa. Binc kaanx mangc gaax nyei, haaix dauh zoux domh juon, yorc yienh mbaeqc haaix zanc yaac zanc-zanc duqv zinh zoih. Jien fou yie niangh weih tien dic horc jaax, huaanh hiv baav huaanh sin. Mangc duqv buatc domh mienh, zieqv duqv hiuv domh mienh aeqv, hnangv lungh ndau nor, horpc jaa nquenh heiv youc nquenh sin. Hiaaux suonx zaux tien weih wuonh guaanv, weih guaanv zingx ziqc duqv suv yinh. Hiaaux suonx ziouc dingh aeqv, benx juonh zeqv, zoux juonh singx zeix doqc sou mienh. Gorx gorx yinh yinh aac, ciangx horc muc biv siang taaix yaangh, yie zaux tien. Gorx gorx dauh dauh mbaeqc, dongh nzoih dongh hnyouv beiv hnangv mba'hnoi ziux njiec deic nor. Fongc qienx yaac sanc junc zuqc daauh, linh li cong-mienh cuqv jangv hiaah. Mangc gaax mbuo mienh ziangh mbaeqc junc zeiv maaih doz-leiz mienh nyei, se benx dauh mienh guai mienh cuotv ziouc dingh. Ceix baav yaac sanc haav hinc wangc, kongx zuqc duqv suv cin siouv caaix. Ceix baav mbaeqc, buv mbaeqc, mienh ziangh, mienh guai mienh, kongx zuqc mbaeqc doqc sou mbaeqc, haaix zanc yaac siouv jienv zinh zoih, kongx zuqc duqv suv cin siouv caaix. Hiaangx cuonx ziex meix ciangx ngaanc lorz, uv guv fongc daaih maanc jaax taaih. Hiaangx cun zeiv muic mbaeqc zanc baengh orn, guv buangh dangh mienz jaax dorngh. Luc cuqv cin junc cien mienh wangc, gin baauh cien caaix tipv maanc faah. Luoqc louc cin nzangh mbaeqc zien mienz biauv, jiem baauv zinh zoih tipv buangv mbi faang. Ceix baav cien dorh haav hinc wangc, cien nienh waanc sueih haav pin ngaah. Ceix baav mbaeqc zinh dorh mbaeqc haav kuv mienz biauv, cin ninh feix gueix duqv baengh orn. Kouv siex wuonh ziangh gaav wuonh liz, yinh minh yangh i tin wuonh ziangh. Nzuih mbaeqc gorngv jienv gorngv cuotv mbaeqc wuonh ziangh mbaeqc hnangv wuonh leiz, cong-mengh wuonh leiz mbaeqc tingx wuonh ziangh. Mienh heuc jienv yie gorngv caeqv gorx leiz mv benx, se fai gorngv gaax. Ov, laengz zingh camv mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Laengz zingh camv ndau wuov dauh dorc faam oc, ninh duqv jueic nzung daaih bun yie liuz yaac zorqv gapv jienv naaiv. Liuz setv da'mueiz naaiv oc, liuz wuov laengz zingh ninh ziouc laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz duqv mangc naaiv video naaiv. Yie ziouc diqv dien taux naaiv deix i buo buonv sou naaiv. Da'yietv buonv naaiv oc. Naaiv baav lienh nor wuov ndau maaih dingc fiev daaih computer naaiv fiev daaih waac yie ziouc i ziex dauh wuov yie se aqc dorh ziouc deix yie ong wuov ninh mbuo ziouc jienv nor gapv jienv daaih doqc daaih bun yie fiev faan duqv cuotv wuov jaa-nzangc daaih oc. Da'yietv buonv wuov ndau wuov siangx jaa-fin sou oc. Da'nyeic buonv ndau wuov tong-sou, fiuv tong-sou wuov ninh mv nzoih duqv hnangv ndau wuov ndorm muonz mbuo nyei camv wuov nyei lorqc. Ninh ziouc gorngv ndau wuov ndorm muonz mbuo oix qiex mangc wuov oc, ndau mangc dangc nqaeqv hnoi, fuqv saeng fuqv wangc hnoi, Iu-Mienh saeng wangc hnoi, zoux wuonh zoux biangh hnoi, jouh gitv hnoi, ziouc ndau wuov ziqc zuoqv, ziouc ndau wuov mangc fing mangc songv oc, ziouc ndau wuov mangc liuz cau huaa mangc wuov zoux dungz ndoh jai zeih, dungz junh hnoi laaix buoqv naaic, ziouc ndau wuov njiec naaiv gaengh zuangx, haaix hnoi benx mv benx naaic, dongh naaiv buonv naaiv, zoux wuov jai zeih hnoi, dongh naaiv buonv naaiv. Naaiv se baav lienh maaih wuov ndau janx-zei nzangc oc, janx-zei nzangc yiem jienv naaiv ga'hlen naaiv hnangv nor. Naaiv se ziouc go ninh baac faix dien naaiv ziouc hnamv baac ziouc faanv ninh yaac hlo nyei. Liuz maaih gunv wuov siangx jaa-fin sou, siangx jaa-fin sou hnamv baac naaiv hoc yie mv maaih yiem naaiv oc. Liuz guov haaix dauh mienh muoz oix laaix yie zoux duqv cuotv siang daaih aengx juic bun meih mbuo duqv. Ziouc mv buonv naaiv se porc liv sou. Porc liv sou. Liuz mv buonv ndau wuov mangc guaix sou oc. Naaiv mangc guaix sou naaiv. Dongh naaiv naaiv. Ziouc dien bun mbuo yietc zungv mienh muoz mangc. Naaiv se mangc nor hmien jorm, zing ndiuh, norm mbui laaix deix. Naaiv pin naaiv ninh maaih 12 haaix nyieqc, se maaih 12 norm hmien fangx hnangv nor. Mv baac maaih guaix sou naaiv yaac se baav lienh maaih ndau wuov Janx-Zei nzangc yiem jienv ga'hlen oc. Ninh maaih 12 haaix nyieqc, maaih 12 tin. Ninh baav lienh maaih jienv Janx-Zei nzangc yiem naaiv ga'hlen. Mv baac naaiv dongh naaiv bung nyei, dongh naaiv bung nyei, dongh naaiv deix hmien fangx naaiv oc. Yie buatc naaiv yiem fiev Janx nzangc bieqc naaiv ndau ninh ba'laqc faix, ba'laqc maac hei oc, mbuo mangc mv hiuv aqv. Yie zorqv deix kaeqv nzangc naaiv fiev bieqc naaiv huaav bung naaiv oc, mienh muoz. Mangc naaiv huaav yiem naaiv dorngx maaih diuh nzangc wuov, mienh muoz koi naaiv huaav mbaeqc ninh haih doqc oc, haih doqc aqv. Naaiv buonv maaih guaix sou naaiv yie se cuotv zoux cuotv daaih mv gaengh lauh oc. Cuotv duqv buo biei hnoi. Liuz maaih ndau maaih buo pin, buo biei pin yiem gorn naaiv mangc ndau hmien jorm nor, m'zing ndiuh juqc norm mbui. Liuz bieqc ndau wuov mangc 12 hnoi, m'zing ndiuh, liuz taux mv pin, da'faam pin, se yie ziouc fatv nor bun mienh muoz buatc oc. Mv pin, da'faam mv pin naaiv oc, mv zeiz, 11 naaiv pin naaiv, 11 naaiv beiv naaiv se mangc ndau wuov m'zing tiuc gan wuov ndau wuov ziangh hoc oc. Naaiv dien kaanc, se la'si, yien mingh mbaih gieqc, hiong faaux yongh. Liuz bieqc ndau wuov mangc, mangc liuz ndau wuov m'zing ndiuh gan ziangh hoc liuz taux ndau wuov dien kaanc, se la'si, lov mingh sing, hiong faaux yongh, oix norm mbui. Norm mbui laaix se bieqc ndau wuov mangc, dien kaanc, se la'si, mienc, yie, gieqc, hiong, yongh naaiv se mangc ndau wuov hmien jorm oc, hmien jorm wuov. Liuz bieqc ndau wuov 16 naaiv beiv naaiv se mangc ndau youz kaanc, se mienc, yie, faaux yongh. Naaiv se mangc ndau wuov hmien jorm gan wuov ziangh hoc. Zei sic, cau sic yiem ndau mv bung naaiv. Cau sic naaiv. Mienh muoz mangc gaax haaix dauh oix wuov, oix mangc oix nor qiemx zuqc nongh lorqc, mienh muoz yaac heuc daaih bun yie gan ndau wuov telephone 0339790614 hnangv nor. Yie doqc nzunc oc, gan ndau wuov số điện thoại fai Zalo wuov 0339790614 oc. Mv kang se lornx yie yiqv sic yien mingh tiaux mienc yie lov mingh sing faaux yongh, sing faaux zongx i. Naaiv ninh se ninh gorngv ninh mbaih ninh leiz fai haaix nyungc mv bung naaiv. Yie nzengc mbaih gorngv jienv buangh zuqc hnangv naaiv hnoi oc. Naaiv se buangh zuqc gin hnoi, mienc hnoi, dingh hnoi, porc hnoi, seng hnoi, siou hnoi. Da'beiv naaiv gin hnoi mbaeqc ndau wuov m'zing ndiuh. Ninh se buangh zuqc naaiv janx ziv youv caaih oc, se maaih zoih oc. Naaiv ga'ndiev kang aqv, zouh hnoi, pin hnoi, zipv hnoi, nguaih hnoi, kai hnoi, jiu wuov baeqc hnoi oc. Zouh hnoi se wuov m'zing ndiuh naaiv se buatc ndau wuov maaih baengc, ziouv biauv ziouv, ziouv mienh wuov oc, maaih baengc. Liuz cuotv taux naaiv pin oc, liuz ziouc dien bun mienh muoz buatc ndau wuov dien kaanc san sic ih janx guaix gieqc hiong yongc. Mv kang ninh gorngv 30 hnoi wuov maaih guaix, mbuo buatc guaix ninh se ninh mangc gaax ninh nongc fai mv nongc nyei hnoi oc. Hnangv ndau wuov saeng-yietv buatc guaix naaiv se nongc nyei oc, maaih gieqc. Saeng-nyeic buatc guaix naaiv, cor nyic ih janx guaix, ziv kouv seqv suc naaiv se mv benx oc. Ndau wuov saeng-faam buatc guaix mbaeqc, yinh janx guaix, maaih mienh buatc guaix mbaeqc, ziv yinh youv binc ninh maaih baengc oc. Liuz mienh muoz mangc jienv dorngx naaiv 30 hnoi mingh. Liuz taux mv kaan ninh ndau wuov dien kaanc, jai ngaengc nqaaix nyei hnoi, Geqc sin gieqc hiom guaix yongx. Naaiv se heqc doz nyei maaih jienv jaa-nzangc naaiv. Zengv hnoi nqaaic haaix nor haaix nor hnoi naaiv, naaiv ndaauv nyei lorqc. Naaiv huaav maaih mangc ndau wuov ndiangx nauv la'haaix deix, buatc naang la'haaix deix oc, buatc naang faaux zengv fai buatc nyei kuiv bieqc biauv la'haaix buoqv naaic. Mv kang naaiv jai gorx nqaaix, jai ngeix nqaaix yaac maaih nyei, camv nyei lorqc. Ndau wuov 44 pin oc, ndau maaih 44 pin. Laengz zingh oc mienh muoz, deix sou se wuov maaih camv buonv nyei lorqc. Ndau wuov maaih ndau wuov ndoqc maaih ndoqc wuov buo bi buonv nongc ndau wuov computer fiev daaih, nongc ndau wuov máy tính fiev daaih oc, maaih buonv sau guaav baauv, buonv ndau fiuv tongh sou naaic, dongh buonv naaiv. Mv buonv ziouc naaiv mangc guaix sou naaiv, ziouc maaih buonv sux cong sou oc, naaiv se sou doqc. Liuz maaih janx-zei nzangc nyei sou se maaih jienv wuov janx-zei nzangc yiem ga'hlen nyei sou se maaih. Jangx wuov deix buo buonv yie gorngv, bi buonv yie gorngv naaic, ziouc maaih buonv ndau wuov siangx jaa fin sou naaiv oc. Hnangv gaax mienh muoz laengz zingh wuov dauh dorh baaux ninh baaux gorngv duqv, wuov ninh gorngv duqv fei daaih yaauc gorx lorqc liuz. Laengz zingh mangc gaax mienh muoz haaix dauh oix qiemx taux sou lorqc, yie heuc daaih bun yie gaax wuov số điện thoại, ziouc wuov Zalo 0339790614 oc.